Hai guys, bikin chicken teriyaki yuk. Ini saya marinate sama tepung jagung, bawang putih, kecap ikan, sesame oil, black pepper, garam, gula. Kita biarkan 20 menit. Dan kita juga siapkan sausnya ya. Ini ya teman-teman, saya pakai vinegar ya. Kalau Indonesia itu pakai cuka. Pakai vinegar, pakai kecap asin, pakai honey ya. Kita kasih honey ya biar enak ya. Terus sudah golden brown, kita siramkan sausnya, kita taburin biji-bijian, daun bawang, cabai kalau mau. Oke, ini sangat enak, yang pastinya mereka semuanya pasti suka. Oke, terima kasih yang sudah menonton.